Үтүө күнүнэн бүгүн биһиги интернет ситимигэр туох кутталлар бааллар туһунан кэпсэтиэхпит. Так, интернеттэн биһиги элбэҕи билэбит, ылабыт, үөрэнэбит. Ону таһынан биһиэхэ олохпутугар кутталлаах түгэннэр элбэхтэр. Вредоноснай программалар бааллар. Бу Маннык программалары кибермошенниктар оҥороллор, кинилэр толкуйдааннар биһиги электроннай устройствобытыттан информацияны, даннайы уоран ылаллар. Манна холобура киирэр мэһэйдэри үөскэтэр вирустар, троянскай коннар, червтэр, боты уонна кэтээн көрөр программалар. Интернет ситимэ хаста тохтон турар. Бу биһи холобура компьютерга олоробут, ону биһи дааннайбытын барытын көрөн, билэн олороллор да. Сэрэхтээх файллар биһи компьютербытыгар, гаджеттарбытыгар киирэллэр. Манна биһи холобура соччото суох веб-сайтары арыйдахпытына эбэтэр ол онтон араас файлы хачайдаан ыллахпытына электроннай почтабытыгар спамҥа кэлэллэр эбэтэр электроннай носителлэр көмөлөрүнэн бу куһаҕан программалар компьютербытыгар киирэллэр. Холобура, флешкаттан флешкаҕа Кибермошенничество диэн тугун көрүөхпүт. Кибермошенничество диэн буолар сыаллаан-соруктаан дьону албынныыр дьону көрүҥүн маннык ааттыыллар. Эһиэхэ көрдөрбүттэр бу бирдьээккилээх олорон дааннайдары барытын ыла олорор да Фишинг диэн бу буоллаҕына преступнай тактика буолар. Интернет-мошенниктар бу маннык көрүҥү туһананнар персональнай информацияны уоран ылаллар. Персональнай информацияҕа киирэр киһи толору аата, аадырыһа, ону таһынан индивидуальнай туох баар билиим барыта онно киирэр дии. Кибермошенничество көрүҥэр бу фишинга холобура биһиэхэ билбэт сообщениелар кэлиэхтэрин сөп. СМС нөҥүөтэ буоллун, араас туһанар электроннай телефоммутугар, компьютербытыгар да Аны буллаҕына информацияны көрө олордохпутуна араас рекламалар курдуктар тахсан кэлэллэр дии баннердар. Бу балар буоллаҕына итини баттаатаххына эмиэ бу маннык сэрэхтээх фишинговай страницаҕа киирэн кэлэҕин. Оччоҕуна биһи дааннайбытын барытын кинилэр уоран ылаллар дии. Ол иһин итинник киинэ, мультик көрө олордохпутуна эбэтэр туох эрэ наадалааҕы ааҕа олордохпутуна инник ойон таххара баттаабакка наада. Сөп. Вишинг диэн. Бу был телефоннай мошенничество көрүҥэ буолар. Бу кинилэр буллаҕына телефоннууллар. Мин ханнык эрэ банк үлэһитэбин уонна банковскай реквизиткын барытын кэпсээ диэннэр этэн биэрдилэр. Ким эрэ ыалдьыбыт диэн эрийиэхтэрин сөп эбэтэр буоллаҕына бааҥҥа билигин туох эрэ үлэ бара турар, ол иһин эн счеккун харыстаары гынабыт игин диэннэр эрийэллэр. Онно ыллын даҕаны утары картабыт нүөмэрин игин этэр наадата суох. Сэрэхэдийэр буоллаххытына ууран бараҥҥыт атын бэйэҕит бааҥҥытыгар эрийэҥҥит ыйытыаххытын сөп. Смишинг диэн бу буоллаҕына СМС нөҥүө ааттанар вид мошенничества эбит. СМС-ынан кэлэр көрүҥнэр смишинг дэнэллэр. Так. Салгыы барабыт. Бу социальнай сеттэргэ араас объявлениелар кэлэллэр да благотворительность кимиэхэ эрэ хаччы наада игин диэн аһыннараллар игин ээ барахханы диэхпитигэр диэри диэн Дьэ бу курдук холобура интернет ситимигэр араас кутталлар бааллар дии. Биһиги холобура соцсетька киирэрбитигэр регистрацияны ааһан дииллэр. Оччоҕуна биһиги аккауммутунан регистрацияны ааһабыт дии. Дьэ ханнык сааспытыттан биһиги аккауннаах буолуохтаахпытый диэн. Бу көрүҥ эрэ оҕолор дьиҥинэн сэттэ саастарыгар диэри телефону, компьютеры ылбыт буоллахтарына, оҕо тактильнай общениета эҥин барыта манна баран хаалар, оччоҕуна кини сайдыыта бытаарар, психиката уларыйар. Ол иһин биһиги эрдэттэн сэрэхтээх буолуохтаахпыт. Кибербуллинг диэн бу буоллаҕына сообщениелар Кэлэллэр социальнай сеттэргэ именно куттуур да, угрозалаах буолар, үөҕүөн сөп эбэтэр травля оҥорор да. Бу маны ааттыыллар эбиттэр кибербуллинг диэн. Маннык кэллэҕинэ оҕону кытары өйдөтөн, кэпсэтэн үлэни ыытыахтаахпыт. Бу оҕо биллэн туран улахан да киһи куттаннар, мин эйигин инник гыныам, оннук буолуо, ийэҥ аҕаҥ хайдах эрэ буолуо диэннэр куттууллар да. Грумминг диэн баар. Грумминг диэн буоллаҕына оҕону кытары доҕордуу буолуохпут дииллэр. Уонна буоллаҕына араас сексуальнай отношенияҕа киирэллэр, шантажтыыллар уонна эксплуатациялыыллар. Бу олус кутталлаах дии. Так, контентный риск диэн холобура тугуй диэн. Контентный риск буоллаҕына интернекка соччото вредоноснай характердаах материаллар бааллар да манна холобура буолуохтарын сөп куһаҕан текстар, араас ойуулар, хаартыскалар, звуковой уонна видеофайллар дии эмиэ баннердар, соччото суох сайтартан ссылкалар бу ол аата холобура контентные риски диэҥҥэ киирэр. Оҕо атыҥы көрө олорон онно киирэн хаалыан сөп уонна көрүөн сөп. Дии оҕо безопаснайдык интернети сөптөөхтүк туһанарын курдук төрөппүтэ улахан киһи булгуччу кинини кытта тэҥҥэ олорон, көрөн онно бүппүтүн кэнниттэн үчүгэйдик кэпсэтиэххэ наада. Так. Улахан киһи оҕоҕо элбэх информацияны биэриэхтээх, кэпсэтиэхтээхпит да. Интернет биһиэхэ куруук доҕор буоллун, үчүгэйи, үтүөнү, элбэх интэриэһинэйи уонна туһалааҕы эрэ оҕолорбутугар, биһиги тулалыыр эйгэбитигэр биэрдиҥ. Бу быраабылалары биллэхпитинэ, биһиги оҕолорбутун Тулалыыр дьоммутун уонна бэйэбитин харыстаныахпыт. Интернеккэ дьэ туох быраабылалар баалларый? Эһиги билэргитинэн хас биирдии оҕо бары киирэр. Киирэрбитигэр биһиги пароль уруйабыт да, логиҥҥытын уруйун дииллэр. Матыйбытын надежнай пароль буолуохтаах, бары билэҕит, буквалары кытары сыыпыралар диэн. Атын хакердар, кибермошенниктар билбэттэрин курдук дии. Уонна оҕо соҕотох буолбакка, улахан киһини кытары, төрөппүтүн кытары ити билсэ, кэпсэтэ, быһаарса олоруохтаах. Билбэт киһибит мин оҕобун, мин кырабын игин диэн билсэ сатаан, көрсө сатыах, төрөппүтэ суох көрсүөххэ, билсиэххэ диэтэҕинэ, оннукка сөбүлэһэр наадата суох. чопчу аккаастанабыт дии. Оннук баар буоллаҕына сразу дьоммутугар кэпсиэхтээхпит, этиэхтээхпит. Уонна билбэт сообщениеларбытыгар, тахсар объявлениеларбытыгар эппиэттиир наадата суох дии. Холобура, эһигини куттуохтарын иһин сөп. Инник гыннахха, маннык гыннаххына, оннук буолуо, маннык буолуо иһин диэтэхтэринэ, утары эппиэт ыытар сатаммат. Ол оннугар төрөппүккүтүгэр этиэххитин сөп. Бэйэбит личнэй дааннайдарбытын тугунан интернетинэн кэпсэтэр доҕотторбутугар ыыппаппыт. Холобура, олох наада, маннык наада игин диэн күһэйэр, ыйытар буоллахтарына, төрөппүккүттэн ыйытаҕын. Бу маннык дииллэр, ону мин хайыыбыный диэн. Интернеккэ киирэргэр компьютертан киирэр үчүгэй диэн, онно була фаервол эбэтэр фаерволлаах антивирус баар буоллаҕына олус үчүгэй диэн улата соччото суох веб-сайтарга диэн киллэрбэт, харыстыыр диэн сөп. Так, почтовай ящиги элбэҕи туттар эмиэ соччото суох диэн этэллэр. Биир одноразовай ящикка материал хачайдаан ылан бараҥҥыт Халы регистрацияламмат игин сайтартан ылыаххытын сөп диэн да официальнай сайтартан разработчик улата оҥорбут киһи бэйэтин сайтыттан ылыаххытын сөп оннук быдан безопаснай диэн уонна кыраһыабай баай хаартыскалары рекламалары игин баттааман диэн Эрники кэпсэппиппит дии. Компьютерга олорон үлэлиир буоллаххытына, атын дьоннор доступтаах буоллахтарына, бэйэҕит парольгутун онно компьютерга хаалларымаҥ, холобура, общий доступ буоллаҕына дии. Онон атын киһи киириэн сөп. Билбэт киһин эйиэхэ сурук ыыппыт буоллаҕына, эбэтэр билбэт аадырыскыттан кэллэҕинэ, эн ону арыйарын наадата суох, олох арыйыман. Эп, маны уже эппиппит. Так. Ойон тахсар окналар бааллар дии, онно заблокировано диэннэр кэллэхтэринэ олору баттааман. Бэйэ-бэйэҕитин харыстаан, социальнай сетка эмиэ көннөрү олоххо кэпсэтэр курдук үтүө сыһыаннаахтык кэпсэтиҥ. Бука бары болҕомтолоох.